Хуссар Ирыстоны историйы ӕмӕ архитектурӕйы рӕсугъддӕр цыртдзӕвӕнтӕй сӕ иуыл нымад цӕуы Цъунары хъӕуы Цъымады Майрӕмы номыл дзуар ис уый. Уый зӕрхорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ эфиры нӕ телепроект цы сусӕг кӕнынц. Ныртӕккӕ стӕм Цъунары Къостайы хъӕуы Мад Майрӕмы номыл дзуары цур. Мидӕгӕй дзы цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Сентябрмӕ йӕм адӕм цӕуынц сӕхи фӕдзӕхсынмӕ. Купольный храм в селе Цунар, ныне село Хетагурово, стоит на сравнительно ровной местности, отдаленной от Цхинвала на 7-8 километров и виден еще издали. Памятник, нужно полагать, возведен не ранее XIV века, и хотя на его постройку было затрачено немало сил и средств, время наложило свой тяжелый отпечаток на здание. Церковь возведена из бурого цвета темного камня, придающего ей довольно мрачный вид. На широком приземистом корпусе возвышается высокий, неуклюжий купол. Проемы купола узкие, а внизу окна узки и невысокие. Проемы создают внутри здания полумрак. Такое же слабое освещение отмечено и в других купольных памятниках XIV века. Сыппӕрдӕсӕм ӕнусы фӕстӕ махӕн 15-ӕм ӕнусмӕ ссыдис тох. Тамерлан бӕстӕ банай кодта. Зуӕртты дӕрджы бахаудтой, уымӕн ӕмӕ тынг стыр тыхимӕ ссыдис. Фӕлӕ стӕй реставраци кӕй хонӕм полностью, уый ссыдис 11-ӕм ӕнусы. Йӕхи уӕлӕ ис 1887 азы. Арӕзт ӕрцыдис, уымӕн ӕмӕ уыдис Российское императорское общество, кӕй сарӕзта Ирыстоны зуӕрттӕ. Нӕ фыдӕлтӕ ардӕм Уӕлладжыры комӕй куы рцыдысты, цалдӕр мыггаг рацыдысты уырдыгӕй. Ардӕм куы рцыдысты, уӕд сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, равзӕрстой ацы бынат цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Мӕ ӕрбынат кодтой. Мӕ уыдысты цыппар-фондз мыггаджы: Хаситӕ, Хетӕгкатӕ, Тегкатӕ, Гоцъитӕ, Мамитӕ, Бигълатӕ. Ссардысты мӕ абон дӕр сӕ рынч фӕрнӕй аргъуан рыййӕфтой, фӕлӕ чи сарӕзта, уый тыххӕй абон ӕнгты дӕр дӕлӕ нӕ суадон чи у, уымӕ цӕуы ӕртӕ доны хӕтӕлы, мӕстиуыл дӕр ӕлыгӕй арӕзт хӕтӕлтӕ. Мӕ ӕртӕронмӕ цӕуы адагмӕ. Мӕ афтӕ зӕгъын, чамдом кӕддӕр раджы заман ссардысты бердзенӕгтӕ, грекъӕгтӕ. Мӕ дӕлӕ нӕ нын куы арӕзтой нӕ зулфыссӕн, уый уыди хсай фӕнджӕм, хсай ӕвзӕм азты. Уӕдчы разынди цалдӕр стыр бӕркот ӕмӕ сӕ скъахтой. Мӕ зӕгъын, иу ӕртыккаг цыппӕрӕм кълас ахуыр кодтон, мӕ сӕм уынынмӕ цыдыстӕм. Куыд сӕ скъахтой, фӕлӕ стӕй свестой, нал базыдтон, иу дам музейы кӕртмӕ ластой. Нӕ сыхаг Нуца Хӕныкъатӕй, Мамиты чындз. Мӕ нӕ фарсмӕ уыди мӕ хуым донхӕр кодта ӕмӕ йӕ мидӕг аивӕрзти быркуы йӕ иу къах. Быркуы. Мӕ мад бӕстӕзонӕн музейӕ дӕр ссыдысты, федтой ӕндӕр мӕ уӕд мӕ уый бӕрӕг у, мӕ Цъунар кӕй у рагон хъӕу, фӕлӕ уымӕй раздӕр там чи сардис, уыдонӕн дӕр ис ӕвӕццӕгӕн сӕхи история, фӕлӕ фыстӕй ницы баззадис. Сауджынтӕ дӕр цыдысты уырдӕм. Фӕстаг сауджын ма уыди ам Тедеты Бетъре. Стӕй советон дуг куы лӕууыдис, уӕд сауджынтӕн нал сӕ уагътой сӕ куыст кӕнын, динмӕ кувын, Хуыцаумӕ кувынмӕ. Стӕй Бетъре дӕр йӕхи ныттастон дӕр мӕ ахуыргӕнӕг сси. Цӕимӕ уыди фӕстаг сауджын ам. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ам службӕтӕ никуы уыди. Ӕрмӕстдӕр советон дуг куы лӕууыдис, мӕнӕ уӕд. Горӕтӕй ссӕуын байдайынц. Хъыгагӕн, уыцы дзуӕрттӕм ӕмбӕлон хъусдард кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕрцыдысты. Бирӕтӕ дзы бынтон ныккалдысты, бирӕтӕн дзы баззад айдагъ къултӕ. Советон дуджы рӕстӕджы революцийы фӕстӕ уыдысты скълӕдтӕ сарӕзтой, дуарыл налади фосчы хызтысты, йӕ Кришакашеди уый тагъдис. Адӕмӕй рох никуы уыдис сӕ Мад Майрӕмы бӕрӕгбон. Уый вӕййын байдайы 20 сентябры. Ӕмӕ йӕм ӕрмӕст нӕ хъуыдтӕ нӕ фӕсӕнч, фӕлӕ ардыгӕй чи ацыдис, ӕндӕр бынӕтты чи сӕры, уыдон ӕрбасӕн байдайынц мӕ йын скувын байдайынц, бафӕзӕнц сӕхи, сӕ адӕмы, Ирыстоны. Советон дуджы хосы бынаты адӕм иу цыдысты ӕрмӕст уыцы бонты, фӕлӕ мӕ зӕрдыл хорз лӕууы, нӕ колхоз хъӕзныг совхоз, фыццаг колхоз уыдис, совхозмӕ сӕ тыллӕгӕн ныккӕнӕн дӕр нӕ уыдис. Ӕмӕ иу рӕстӕджы сарӕзтой хордон, мӕнӕ алтъар кӕм ис, уыдон иууылдӕр мӕ фӕйнӕджытӕ ӕрӕвӕрдтой, мӕнӕ уым ныккалдтой кӕнӕ хор. Стӕй уӕлӕ уӕлейӕ сарӕзтой ӕфтауцдӕттӕ, скълӕдтӕ, мӕ ссӕрибар кодтой. Дардыл уыдысты нӕ быдыртӕ ӕмӕ хъӕуы дӕр адӕм фос бирӕ дардтой, ӕмӕ фос куы баивӕрзтысты ӕхсӕнадон фос едмӕ быдыртӕм, уӕд сӕ меуелитӕ сахуыдтой, быдыртӕ чи хъахъхъӕдта, уыдон. Ӕмӕ хӕуиӕнгтӕ рцыдысты ӕмӕ хӕуиӕнгты ӕмӕ иу ам бакодтой фосы. Ӕмӕ иу састӕу сӕхи сӕвддордыгӕй сед кодтой, ну, иу сын радтой, сӕ састмӕ-иу сын бадардтой, а фос бахордтой, ӕндӕр, фӕлӕ сын сӕ састмӕ ничи бадардта. Ай сыгъдӕг бынат, уай кувӕн бынат, уам хъуамӕ къӕрӕзуын ӕндӕрджынӕй. Мӕ мад чынджы ардӕм ӕрцыдис иу 50-ӕм азы. Мӕ фыццаг хатт аргъуанмӕ куы ссыдис, уӕд йӕ мбал кӕимӕдӕрты ардӕм ссыдысты мӕ хӕдзармӕ бацыдис мӕ уымӕ басӕттӕ кодтой цыдӕртӕ мӕ дурын дӕр куы райста, куы хӕцыд, мӕ фыды мад уон-иу афтӕ зӕгъы: «Не, мӕ чызг, дӕ сӕрыл хаст фӕуын. Мах, дам, уыцы бынатмӕ, сымахмӕ, дам, ӕй нӕ зонын, куыд у, фӕлӕ, дам, мах уыцы бынатмӕ, дам, карз нуӕзтимӕ хсӕвӕн нӕй». Мӕ мад дӕр уӕдӕй фӕстӕмӕ стӕй-иу цыдысты, фӕлӕ стӕй куыддӕриддӕр бӕгӕны мӕ ӕндӕр чидӕриддӕр, ӕвӕццӕгӕн, хостой сӕ ӕндӕр, дам, карз нуӕзтимӕ сӕ бахъуыды кодтон. Декор фасадов Цунар в виде нешироких наличников окон слабо акцентирует большие глади серых стен. Не спасают и высокие ниши восточного фасада, членящие стенную плоскость. При входе вовнутрь храма открывается столь же неприглядная картина. Центрально-купольная постройка, где купол опирается на приапсидные углы и на два граненных столба, не оригинальна по своей композиции. Мы уже видели подобные церкви в Тигва и Икорта. Однако здесь, в Цунар, в пропорциональном построении интерьера, так же, как во внешнем облике здания, очевиден след того позднего времени. Строилась церковь так же, как и другие упомянутые выше памятники второй половины XIII и XIV веков, в эпоху, когда в значительной мере были истощены не только материальные возможности страны, но и ее духовные силы. Цалдӕр размӕ черепицӕ бамбӕрзтам, уӕлӕ сӕгӕй йӕ хуызы нырчахсын кодтам. Красный Кресты хистӕр сывӕрдта йыл уӕлӕ нержавейкӕ крест. Иу-дыууӕ хатты арв ныццавтам ӕмӕ йын хъӕуы грамматвод кӕй хонӕм ӕви нӕмӕнгӕй. Мӕ та иуджы къӕрттӕ рахаудта. Ерын хъавӕм йӕ уагмӕ ӕркӕнын мидӕгӕй. Иу цалдӕр размӕ ма йын сарӕзтам, ӕртӕ фӕстейӕ дуртӕ йӕ ссед кодта, сӕмӕджы дон ма са мидӕмӕ. 90 азты йӕ сныв кодтой. Ныв дӕр рӕсугъд ныв у, фӕлӕ хъыгагӕн уый дӕр бахъыгдард ис. Ашы дуртӕ ластой иу хатт, иранский гранитӕй хонынц, мӕ тынг фидар у, ӕнустӕм лӕууы. Мӕ Джеджере дӕр байтыдтам, сарӕзтам, цӕмӕй ӕнцон сӕвӕна. Уӕлӕ Ортъеведжы сарӕзтам къултӕ. Ам чидӕриддӕр стыр дзуӕрттӕ сисы, мӕнӕ Фарны раз кӕсис, мӕнӕ Цъунарон, уӕлӕ монастыр, уыцы дзуар. Мады Майрӕмы номыл уымӕн сты ӕмӕ йын стыр кад кодтой, хӕлттӕ куы ппӕрстой апостолтӕ, уӕд ӕрхаудта Мады Майрӕмӕ йӕ хал ардӕм ӕрбацӕуын. Ивериамӕ, зӕгъгӕ. Иверия Гуырдзыстон нӕ уайдагъ, фӕлӕ мах, Кавказ. Мӕн Чырысти ныв фынӕйӕ мын ӕрбазыдтам афтӕ, ома, дам, ардӕм гыццыл фӕфӕстиат кӕн, уымӕн ӕмӕ афоны, дам, ис ахӕм адӕм, сӕры гректӕ, кӕсы сӕ сывӕллӕтты хастой нывондӕн. Ну, тынг стыр ис тӕригъӕддзинӕдтӕ ӕмӕ стыр тӕригъӕд арызтой Хуыцауы раз. Ӕмӕ уырдӕм куыддӕр бацыдис, афтӕ йӕ къах куыддӕр ӕрӕвӕрдта Афоны зӕххыл Афон у остров Средиземное море Турц ӕмӕ Грецияйы хсӕн. Стыр нӕу, иу 70 километр йӕ дӕргъ, йӕ фӕтӕн та иу 20 километр. Мӕ Джеуийӕ цыртӕккӕ зуӕрттӕ исы мӕ Мады Майрӕмы фӕстӕджы уыдис ма сте райдыдтой уырдӕм ссӕуын бирӕ монахтӕ ӕмӕ джабон сылгоймаг нӕ ссӕуы, ӕрмӕстдӕр у монастырь. Мӕ фыццаг удел у, афтӕ кӕй хонӕм удел Богородицы, уый у Иверия, Афон, Киево-Печорская лавра ӕмӕ Дивеево. Цыппар уделы зӕххыл кӕсы ӕмӕ йӕ хъус дары. Стыр ӕххуыс кӕны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ирыстонӕн. Мӕн йӕ федтам стӕм азы, куыд нӕ бахъахъхъӕдтам ӕмӕ бирӕ хӕстыты дӕр. Мӕн Ирыстоны адӕм кӕддӕриддӕр кувынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иууылдӕр уыди Калдасы жормӕ. Реставраци куы райдыдтой аразын, уӕд джы бирӕ дуртӕ фесӕфтой. Мӕлдзыны дур дурыл нӕ бады, стӕй ма джиз, барельефтӕ ӕмӕ фӕйттӕ кӕй хонӕм, сыгъуыйнӕ изразецтӕ, уыдон кӕрӕдзийыл нӕ бадынц, уымӕн ӕмӕ джы бирӕ цыдӕртӕ фесӕфтой. Фӕлӕ табу Хуыцауӕн, уӕддӕр ӕй куыддӕрты уӕртӕ сарӕзтой мӕлӕуынмӕ. Стӕй фӕтӕн къултӕ сты мӕ. Ацы зуӕрттӕн ис иу лӕмӕгъдзинад, афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд фундамент кӕд хонӕм, уый сын нӕй. Уымӕн ӕмӕ иу раздӕр арӕзтой, афтӕ скъахтой иу 2 метры бӕрц. Дур ныккалдтой, ныннадтой ӕмӕ джы зӕххӕй байсӕрстой глинӕйӕ. Мӕ та ныннадтой, ма афтӕ слойгай ацыдис мӕ баст нӕй быни ӕмӕ зӕххӕнкъуыстӕ куы вӕййын байдайа, дахӕлиутӕ вӕййын байдайа. Мӕ къултӕ фӕтӕн кӕй сты, уӕртӕ 1 метртӕ сты. Ай фӕрсы лӕвӕ. Ныр та ӕрбацыдыстӕм мах, йӕ хорзӕхӕд алкӕй дӕр мӕ алкӕй хъӕбултӕ дӕр даргъ фӕндагыл асӕд. Сывӕллӕтты жорӕ хонынц мах Маларды жуар. Мӕ кӕддӕриддӕр иу сывӕллоны уӕлдайдӕр мӕнӕ сырх кӕнӕ иу сывӕллон куы нӕ рӕстмӕ кодта, уӕд-иу ссыдысты ардӕм ӕмӕ-иу схастой сӕ кувинӕгтӕ, барст кувинӕгтӕ-иу схастой. Ӕмӕ-иу нӕ зонын, фӕлӕ иу сывӕллон-иу йӕ къахыл слӕууыди. Мӕнӕ мӕхи сӕвидтонӕй йӕ зонын, нал сӕрӕн кодтон, рафаста мӕ буар, ӕндӕр дохтыртӕ мӕм нӕ кодтой, ӕндӕр мӕм нӕ кодтой, мӕ нал дзӕбӕх кодтон мӕ. Чидӕр мӕ мадӕн афтӕ: Гормон фой, уӕлӕ, дам, нӕхи хуыздӕр хосгӕнджытӕ, дам, ам нӕхимӕ, уӕлӕ ма, дам, ӕй скӕн сывӕллӕтты суары бын Малардымӕ. Ӕмӕ мӕ мад ракодта. Райстам нӕ къухы цыдӕртӕ, уасӕг. Ме схастам мӕ нӕ сыхаг уӕлӕ уӕлийӕ сӕры. Сылгоймаг Маруша, мӕ мӕ уый ракодта, мӕ мӕн ардӕм ссыдыстӕм. Ардӕм ссыдыстӕм, мӕ алыварс дӕлӕ мӕнас бӕлас у, алыварс азылдыстӕм, уасӕг ауагътам. Мӕ мын Маруша скуывта. Мӕ стӕй уырдыгӕй хӕзонмӕ бацыдыстӕм, ӕртыккаг боны скъоламӕ ссыдтӕн. Цӕуын черын дӕр, дард рӕттӕ дӕр ӕрбацӕуын, чи йӕ зоны, ардыгӕй чи ацыд, уӕлдайдӕр ам чи схъомыл, уыдон сӕ кӕстӕрты фӕзӕгъынмӕ ӕрбацӕуын байдайынц. Мӕхи сӕлдӕр уынгӕджы бон куы ркодтам, мӕнӕ ковиды рӕстӕджы, дӕн уӕззауӕй мӕхи дӕр нал ӕмбӕрстон. Мӕ фырт мӕ иннӕ хабар куы разырдтой, зӕгъын, кӕддӕр сывӕллонӕй мын скодтой ӕмӕ йӕ фенын кодтой, зӕгъын, мӕнӕ хуысырон, хау иумӕ, зӕгъын, ды дӕр зон. Зӕгъын, ды дӕр зон, мӕ кӕд кӕстӕр о, кӕнӕ чи о сывӕллон, уӕд-иу, зӕгъын, ссу мӕ-иу мӕ фенын кодтон бынат. Мӕ хой йӕ зӕрдыл уый бадардта, мӕ рацыд иу цасдӕр рӕстӕгмӕ. Куы фӕрынчын дӕн уӕззау ковидӕй, уӕд ссыдис ардӕм. Йӕ зӕрдыл лӕууыди мӕ рдӕгӕхсӕв, ссыди рдӕгӕхсӕв. Мӕ тон дӕр къуыри фӕстӕ кулакӕй сӕрыгос ӕрбаздӕхтӕн. Ерын домосумӕ ма бовӕн. Ахӕм хъуыддӕгтӕ бирӕ рцыди мӕ ахӕм сӕвиттонтӕ ӕрхӕссӕн дӕр ноджы бирӕ и, бирӕтӕн баххуыс кодта. Иу зырдӕй Аларды сывӕллӕтты зор, алкӕй сывӕллӕттӕн дӕр ӕххуыс кӕны. Хъуамӕ алчидӕр йӕ хӕсыл нымайа, нӕ кувӕндӕттӕ ӕмӕ сыгъдӕг бынӕттӕ кӕй хонӕм, уыдон хъуамӕ уой ӕгъдауыл, фӕткыл, мӕнӕ, дам, афтӕ-иу фӕзырдтой нӕ фыдӕлтӕ, мӕнӕ, дам, зуарбадӕны хуызӕн, дам, ӕмӕ ма бакӕсут махмӕ та мӕнӕ цы сарӕзтам нӕхицӕн, нӕхи къухтӕй нӕхицӕн. Уырдӕм хӕсты фӕстӕ тӕккӕ ссыдтӕн мӕ торбосыдтӕн, мӕ къахмӕ оргъон ӕрзылдтӕн. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ цӕуын байдайын мӕ азилын байдайын. Мӕ сӕмӕ зӕгъынимӕ кӕсын уырдӕм ӕрбасыдтӕн мӕ мӕнӕ снаряд ратахти. Уыди девятый азы, фӕлӕ хӕстӕй рацыди мӕ ныссагъдис мӕ не спырх и, бӕласыл уӕлӕмӕ ныссагъди мӕ йӕ стӕй социалон ныффыстой, зӕгъын, мӕнӕ ма диссӕгтӕ, зӕгъын, куы ӕхстой ӕхсырдӕм, уӕд уӕлӕмӕ ныссагъди мӕ афтӕ ацыди фӕстейӕ базыртӕ мӕнӕ кӕуыл Мӕ йӕ стӕй МЧС федтой, мӕ йедмӕ федтой, ӕндӕр мӕ, зӕгъын, мӕ бӕрзонд уыдис иу зӕххӕй 5-6 метры, мӕ ссыдысты мӕ ролик кодтой аккуратно. Ерын дӕр уӕлӕ йедзыны байгас ен уже 20 азы рацыд, фӕлӕ вот ахӕм диссӕгтӕ сӕ нӕ сӕрды мидӕг ис алцыдӕр, ӕрмӕст хъӕуы ууӕндын, кувын, хи фӕзӕхсынмӕ рӕстӕй сӕрын. Мӕ дын Хуыцау дӕр баххуыс кӕнджини. Йӕ зӕдтимӕ, йӕ дауджытимӕ. Ныгуылӕнырдыгӕй дӕлӕмӕ куы кӕсӕм, уым схизӕны мидӕг ис у тӕмбыл къуыпп. Мӕ ӕвӕццӕгӕн ӕрзын нӕ сарӕзта йӕхӕдӕг афтӕ. Ныхӕстӕ йын кодтой. Мӕ иу скъолайы куы тӕрхон кодтам, уӕд-иу чидӕртӕ афтӕ дӕр зыдтон ахуыргӕнджытӕй дӕр, мӕнӕ, дам, ай, дам, у цалдӕр ахӕм къуыппы, дам, марызт сты, мӕ, дам, хаусы иуты уӕртӕ Тъбети, кӕмдӕрты сты, ӕнгӕстӕ сты, иуылдӕр сты ӕнгӕстӕ. Махӕм рӕтты арӕзт сты, мӕ уымӕй ӕрзы нӕ сарӕзта итофтӕ. Быдыр у, мӕ быдыр астӕу сты хаусы тымбыл арӕзтытӕ. Зылдыстӕм мах уӕд учениктӕм, мах ахуыргӕнинӕгтӕм цымыдис кости дӕр мӕ иу кодтой. Мӕ джы ходты мах ссардтам мӕнӕ ӕрсытӕ, къопиотӕ гыццылиттӕ, фӕрӕттӕ, афтӕ хъуссӕджытӕ цыдӕртӕ. Мӕ ахуыргӕнӕг Хуыбиаты Зоя, истори ахуыргӕнӕг, мӕ сарӕзта афтӕ тӕрхджытӕ, мӕ уӕле авг, мӕ мидӕгӕй уыцы экспонаттӕ нывӕрдтам, мӕ бирӕ уыдысты, бирӕ. Уымӕй уӕлдай ма хъӕуы иу чи ссардта, ахӕм нӕм каст, уыдон дӕр иуырдӕм ӕрхастам. Ӕнӕ стӕй ныппырх сты, ныппаплой сты, алыгъуызон зӕронд ӕхсатӕ. Уым мӕ иу хъӕуы сӕрон иу ссардтам, уый та уый нысан кӕны мӕ уым кӕнӕ ныгӕнгӕ чи кодтой цыдӕр, кӕнӕ цыдӕртӕ ма абон дӕр ис ссарӕн Шанхай кӕм и, уым дӕр. Уым дӕр иу ахӕм бынат ис ноджы. Иу зӕрдӕ цалдӕр ис ахӕм историческон бынӕттӕ. Дӕлӕ питомникы цур уым кӕмдӕр ӕввахс Ламизӕйы зонгӕ дӕр нӕ кӕнын, фӕлӕ мӕнӕ Тъбетоны дӕр, Тъбетмӕ Москӕс, уый дӕр Гора хуыйны, уый дӕр Гора хуыйны мӕ уый дӕр Гора, иуыл дӕр сӕ Горатӕ хонынц. Ууыл та нӕ бон алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.